Ширериң чүү болурул, адыңга, аттаңга ажып, будуктуг ыяштың кыры-биле, булуттуг демниң адаа-биле, хонуктуг черни дүштүкке чедир, айлактыг черни айгай өйлеп, мөөктеп, дижилеп чоруп орган чүвези иргин. Ийе бериң чоруп оргаштың, Деври Курлуг хаанның соңгу чүгүнге баргаштың, чадыр туткаштың, адам баглапкаштың ижирериң. Деври Курлуг хаанның алың, алың көверикке аразын тудуп алгаштың, өл ыяш дег өлеңайнып, чаш ыяш дег чалбаңайнып, эрги черни эргек десе чедир, кадыг черни кажык десе чедир, бараалгап турган чүвези иргин. Бараалгап келирде, чүү деп кежээ сен, кайыын келдиң деп, сарыг чокка өрттен чиден келбээн кежээ, эгезиниң тону чок эргелиг эки хүрең аъттыг, 15 харлыг алдай сөмүр деп кежээ сен. Мындайга мээң кадайым бар деп чүве-дир, сой-белек чогаадып келдим деп, алдын көгежикке арагазын сунуп турган эр чүвези иргин. Хааның тудуп алгаштың олурда, чүү болурул, тудуп олурда, ам чугаалап орган чүвези иргин. Чагы-төвүде чүве-дир, Саралчын Сарыган база келген чүве-дир. Эки эрлерниң боттарының эки аъттың маңын-ла билиринден, эки эрлерниң шыдалын-ла билиринден деп, хааның көгейке арагазын ап орган чүвези иргин.